Hello, my friends. I hope everything is well. To me, you can call me Oyibo Princess. Omo, Naija just dey enter my body o, no be say anything. Chai, if you know the way I dey love Naija, eh? I dey love am well well. Like say I no fit be Britiko again o. This one, eh, if you don change the color of my skin, people no go know na Oyibo pepper. Chai, there is God o. You know say, as people dey learn something, if you carry am for mind, you go yarn am well well. Me, as I dey see Pidgin, e be like say the thing don enter my body, e don make I kolo sef. I no fit sabi anything else again o. Na only Pidgin I wan yarn. If na for anywhere, any place, eh? Na if I dey hear Pidgin, chai, my body dey stand up like that, say, ah, Pidgin. Omo, for this country, we no fit use am o. Me, I dey go Tesco, Asda. If I wan talk am, people go look this one. Ah, wetin worry this girl na? Chai, e be like say I need come Naija now. Ah, omo. Anyway, as long as you know, people for everywhere, they go talk, talk, talk anyhow. But me, I dey talk better talk for Naija. I dey love the country. I dey love the culture. Everything wey Naija gets, na so. Only the way wey e don run, that one na the problem. But as you see am, as you see the people, everything wey you dey see, chai, there is God o.